Pathian Jesuh min thangṭhat si ko seh. Jesuh min thangṭhat si ko seh. Tuzan hi kaa lawm taktak timi kha a audible bantukin a um le sorry. Hmaisa bik ah chim ta ka duh i kan pale nan cung hrimhrim ah kaa lawm timi kha lunglawmhnak tawite a van langhter ta ka duh. Ah mipi ka cu kan ṭhu ko hna lai. Caan zong a rau pah cang ca i ah ah tuzan hi hmasa ka chim bantuk khan caan ka hmuh ca kaa lawm i a ruang cu tuzing ah khan nihin hi kum 2025 pumhnak a donghnak a si an ti le a si rih lo. Tuzan hi a donghnak taktak cu si. Cacun a hnukhartu ka si tiah keimah le keimah cu kaa ruat i kan pale nih hin ah Khrihfa upa upa bik a si caah an ti ca maw hnukhar ah kan tuah hnga ti hna tiang khi ka hei ruat. Le mah cucu an cungah ka lawm tuk ti langhternak ah ka chim duhmi si selaw. Christmas le uh, Christmas kan hram a hram kan thok ka ten hi ka hrawnghrang kan van hmuh kan hnu le kan van hmuh mit a la ngai asinain nihin cu zeihmanh um ti lo i a phundang ngaite asinain kan lung um seh ti ka duhmi cu nihin zong hi Christmas program a si rih ti kha hmai le hmai le zongah kan dihlak nih thei hna usila ti kha ka duh ngai. Kin midang hna cu Christmas khi Mizoram le bang cu ti phundang in ruat hlah u law zumnak lei ah kan pale deuh an si caah van chim ta ka duhmi cu ni 20 a si ah khin Christmas hram an thok i cun ni 25 ni 24 zan tiah ah khin Christmas a dongtu inn ah Cu hlan vialte cu cawimai a duhmi paoh nih an duhnak paoh ah sawm a si. Le Christmas cun van hmang hna i nihin bantuk hi an i lawmhnak ni taktak cu si. Revival zong nihin bantuk nizan le nihin hi tlak ni si. A ruang cu lengkhawmnak le zaikhawmnak he caan an hmang i cawimawi in caan an hmang i A Christmas ni ahcun Christmas nih a van kenmi thawngṭha nih khan tampi rian a tuan i revival cu tluk in a um lo. Revival cu nizan le nihin, tuzing, tuzan hi revival a tlak ni si Mizoram cu. Tikhan biatak tein nan ti i kum thar nih a van peh chih. Kum thar a dongh bak khin zarkhat an peh rih. Cucaah cun pei cheukhat nih cun a UPC cu voksan he tuk a voksan duh vangin cawimawi an ti an ti ah an ti khi voksan ram tuk le voksan duhmi ruangah cawimawi khen tuah lengmang mi si e tiah capo an chaih lengmang mi ka si. Atu cu UPC lawng khi kan si ti lo. UPC lo khi an zual deuh cang. Cawimawi tuah ah kan tluk ti hna lo. Le ka chim duhmi cu nihin hi Christmas program a si rih ko timi kha hmasa bik ah van langhter ta ka duhmi si. Le nihin hi thawngṭha pipa khi a va si lai lo i kan hnulei i kan chimmi a van peh kha chim ta ṭhan ta ka duhmi si. Thawngṭha taktak si loin thawngṭha cu si ko sela a cawn in cawn dingmi phun a si caah sermon bantuk in kan kal hna lai lo i nan ṭhut hmun cio ah khan Bible zong kha rak zoh ve te u timi kha a hmaisa in in sawm ta hna ka duhmi si. Zei paoh si selaw Bible zong ka rel hlan te ah Pathian sinah thlacamnak ka van nei ta lai. Hallelujah. Hallelujah Bawipa na then tangki. Nang Pathian ka then na Bawipa vun bal them bal na bot sak tai pati. Bawipa hnu kuma thei ka bang la Bawipa Christmas a thai la ka thak kan ho na ham la tela na te nga thang thui na khu nau te. Nang Pathian nan le ti ka Pathian. Kum 2025 kumpi kum khat khui a khokal na ka basep ti mam lei dem na nan pek. Te bung ta ko Pathian tan hin them be na Christmas kun hin bung thui mu la. Kum 2025 a yarpi a bot na a tu san nan hol sak dong ah ka Pathian kom ngai ni ka thang then sak te bung ta ka ban salpa a khling pat kek a tlak pat kek nol na ka phuang ham la tu san nan pek dong ah ka Pathian kom ngai ni ka thang then sak a tu san non ham koi boin ko chima kan ap Jesu ni ming na Thailand te nga tha kan cham ka Pathian. Amen. Tunai ka chim bantuk kha si. Thawngtha ti lei nakin zeitindah kan hnulei ka chimmi kha van peh ka duh caah khan Bible ka rel dingmi kha tam deuh kha a um te lai i mah cuka cun nan kan theihthiam nak lai zong Jesuh min in in nawl ta hna ka duh i a tuan zong a tuan pah rih ko i pasarih tling deng i Cathiang kan rel hna lai. Zekhariah dal 14 caang riatnak le caang kuanak te kha ka van rel hmasa lai. Zekhariah oh, kan tar lo te. Poi lo anga ko. Kan rel thok hna lai. Cu ni ah cun Jerusalem in tinung a chuak lai i A cheu cu nichuahlei rili ah a luang lai i a cheu cu nitlaklei rili ah a luang lai. Ṭhal le khuasik i dang loin a luang lai. Cangkuanak te ah cun Bawipa cu vawlei cung vialte siangpahrang a si lai. Cu ni ah cun Bawipa lawnglawng cu Bawipa a si lai i a min lawnglawng cu min a si lai. A si thiang kan relmi kan Pathian nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Kan tlawmpal te van hrilhfiah duhmi ka ngei i Hakha khan a tling ngai ko nain Bible dang ah khan a tling deuh bantukin ka hmuh le kan fale kha Bible dang khan nei lo ca si lai. Ka fial hna nain kan nei lo, Kawl hna kan nei lo ti ca khan Mizo ahcun Tiin leicung zong zongah vawleicung vialte ah Lalpa cu Lalpa a lo niang a Bawipa cu Bawipa si lai i cumi ni ah cun cu ni ah cun Lalpa cu pakhat a niang. Bawipa cu pakhat a si lai, a hming poh pakhat a niang a ti. A min zong pakhat a si lai a ti. Kan Lai Bible ah khan a min lawnglawng cu min a si lai. A khat ko nain a dik pe kha tlawmpal lio van fak deuh in ka theih caah khan Falam zong ah khin hitin a ti. Min um sun khal amah i min lawng a si ding. Amah min lawnglawng kha a si a van ti. I mah kha kha chim ka duhmi cu kan hnu lei ah A hmasa i kan chimmi ah khan Johan dalkhatnak cang 12nak kha kan chim. A hmasa ah khan Johan dalkhatnak cang 12nak chungah khan asinain tlawmpal nih cun an rak cohlan i an rak zumh i cu hna cu Pathian fa cannak nawl kha a pek hna tiah Lai Baibal ah a dong. Cu hna cu Pathian fa cannak nawl kha a pek hna, a ti. Kanmah Matu le Mizo le Falam a dang Kawl zongah khan a van tling deuh ngaimi cu Mizo ahcun nimahsela amah lawm a piang cu an hnenah Pathian fate nih theihna tur a pe. A van pehchapmi cu a hming ringtu te cu a van ti chih rih. A min a zummi hna cu tinak si. A min kan hnu le kan rel ah khan a hming ringtu te cu a min a zummi hna cu ti kha a um lo caah mah hi ka van peh duhnak a si. A hmin a zummi cun Kawl zong ah khin hitihin a um. Turu ko lekhan to lekhan tu tamia to tu ti hu to a van ti. Tu ti hu to turo ko yungci to turo a a van ti cu. Tu ti hu to timi cu amah lawng a simi amah kha a simi tinak si. Tu ti hu to yungci to turo a a van ti. Phaya takhi nih phaya takhi nih ta phi do ta phi ya to a khuin ko pe ro mu i a van ti cu a van tling ngai hoi. Kha khan a si i ca cun a tanga van zulmi kha a min a zummi hna cu a ti ca khan a min cu ahodah a si hnga timi kha tuzan ah kan kawl hnek hna lai. Kan dihlak in keimah lawng si loin. A hming ringtu te cu a min a zummi hna cu Pathian fa cannak nawl kha a pek hna a ti ca khan cu a min cu zei bantuk dah kan zummi a si timi kha Christmas chung a si i kan chimmi kha ai khat cio dih ko nain tuzan hi mah kha kha ka van nolh ṭhan duhmi ka van duhnak kha a si. Kan hnu le ni 21 kan upa pakhat nih a chimmi chungah khan hitihin kan hmuh i number chungah khan number 21 chungah khan an Pathian biakmi cu rul a si tiah kan theih. Kan upa pakhat nih a chim ko mu zarhpi zan ah. Cun a pahnihnak ah cun Exodus chungta 32 chungta kha an Pathian cu cawfa a si tiah kan theih. A pathumnak ah khan Isaiah dal 14 nak chungah an Pathian cu mei alh a si tiah upa pakhat hmangin kan theihmi a um. Asinain mah hna vialte cu maw kan Pathian cu a si ve hnga? Rul cu maw kan Pathian a si lai? Mei cu maw kan Pathian a si lai? Amin mu. Cawfa cu maw kan Pathian min cu a si hnga timi kha tuzan ah aho chet khi dah a si timi kha kan kawl hnek hna lai. Sorry. Isaiah chungah Christmas a si paoh ah kan relmi dal kua cangruknak kha kan rel lengmang mi kha a um. Ka hin a min ah cun a ti, a min cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi. Mah cu hna cu maw a min cu si hnga ti kha ruah awk a um ṭhan rih. Mizo nih cun mak ah remruattu ah Pathian cak ah catuan pa remna lal cu hna vialte cu maw kan Pathian min cu a si hnga? Ruah ding tampi um. Cahlun chungah kan hmuhmi cu ralkap bu Bawipa tiah Pathian min hi auh a hmun tampi a um. Jehovah tin auhmi um, El Shaddai tin auhmi um, Elohim auhmi um. Cun cathar ah Immanuel a si lai ti kha kan hmuh ṭhan hoi. Cu hna vialte cu maw Pathian min cu si hnga timi kha tuzan ah ruat ti hna usih timi kha chim ka duh i tahchunhnak pakhat ka van chim ta lai. Van fiantertu ah keimah hi ka min cu Lungting ka si. Lungting ka si, ka nu le ka pa nih a ka sakmi cu Lungting ka si. 1979 ah Mizoram ka phan. 1979 Mizoram ka phan i ngakchia deuh ka si ca khan ka umnak hna nih khan an ka dawt tuk i ka min kha an chim kho lo. Ah, na min hi zeitindah ka um an ti le na min kan thlen la an ti a poi lo ka ti i Pa Lung tiah kan auh. Ka umnak hrawnghrang cu Saika hrawnghrang, Saiha, Kawlcaw, Lawngtlai hrawng ahcun ka min hi Pa Lung tiah auh ka si. Ahohmanh nih Lungting a si tiah ka thei lo. Ka hawipa hmanh nih ka min cu Pa Lung tiah a ka theih. A ruang cu Pa Lung tiah kan auh ca khan mu. A kum hnih hnu ah Lunglei lei ah kaa ṭhial i ka pate sinah ka um i Zobawk ah ka nute kha Mizo si tikah khan lungting kha a chim thiam lo. Ah, i hming cu mak em mai hming kan thlak ang. Na min kan thlen lai a ka ti. A pawi hlei nem, thleng ko. Zo Lian Mawi ah kan ti lai ti. A style ngai cu. Zo Lian Mawi ah ka min cu Zobawk le Lunglei hrawnghrang ahcun Zo Lian Mawi ah ka si i an kan auhnak ahcun Mawi ah ti ka si. Style ngai cu. Keimah he ka rup lo. Le tlawmpal khin phairuang lei ah ka ṭum i dum cu ka tuah ko. Forest ram kha ka thlan i hawi zong kha an thlang cio ko nain an thlanmi kha fa tete fa tete an si tikah khan kei ka thlanmi kha a ngan cem a ek ah tam tuk a si. Cun thlawhfa zong a tam tuk ka ngeih ca khan keimah kha keimah min bunh khan camp kan sak motor hngahnak caah cuka i dum a tuahmi vialte nih motor kan hngahnak camp kan tuah motor lampi ah camp kan tuah i inn kha ṭha tein kan sak. A min ah khin LT camp tiah an ṭial. Motor hngahnak ah mu. LT timi cu ka min kha lungting si ca khan a har tuk ah LT kan ti lai ti ca khan LT Phairuang hrawng ah khan ka min cu LT si. Aho hmanh lungting ah ka thei lo. Mak ngai cu mak ngai ko lo maw? Ka min a tam tuk cu kei hi. Le ko ngei kal dawn. Koi na kal lai? LT keimah. Ah, keimah i ka dum a umnak keimah khan a si ti kha min an theih colh. Khat khan ka min kha thlen lengmang thlen lengmang i tlawmpal khin congte lei ah PWD a kai ṭhial hoi. Cuka cun PWD pawl nih lam khan tuah le an ong min lo, an tuah kho lo. An tuah kho lo i SA, JE, SDO, EE, SE an ra. An ra i an zoh hna i na tuah kho lai maw? Ka pu, keimah nih ka tuah lai lo. Phaisa nih a tuah te lai. Phaisa na ka pek ahcun ka tuah lai ka ti. Tuah kho lai maw? Tuah kho. Ta cun e tuah ko lai hi ti gelatin he vei a phunphun khan ka chiah piak i kan lam cu ka van tuah le quarry lam kha van chuak le kha lam ka dih cang rak zoh cang u an rak zoh le an lung kha tling ngai an lung a tling i a na min hi pa lung zong si ti lo na min kan thlen lai lung ti awi a kan ti lai lung ti awi timi cu ka lung a ka tlin ter nak si cu an lung a tling ngai cu congte le zeilo kar khi kuari pakhat hmanh a um lo lam tuahnak lung kha khin mun dang in lak a si ti khan mah kuari ka tuah lam ka tuah khawh ca khan an i lawm tuk i a kan lung awi lo tuk lung ti awi ah ni rawh se ti ka min kha congte hrawng khan lung ti awi ah ka si cu amak ko lo maw ka min kha zat dah si cang kha a tam tuk cang cu mah cu lio cun inn lei ah tuzan hi ka darling la lo le si aram ka thei lo inn lei ah khan an rak kan au nak a phun dang ngai si cu kan nih lei cu upatnak a tiah kanmah min fang in kan i au bal lo i fa min in kan i au tawn khi Zamvel pa tin an ka au tawn cu Mizo nih cun fa min an au lo i min pum au si tikah khin keimah ka si cun pulunga benabia ti kha si lai cun a kan chat man si selaw puchana asiloah puthanga an ti lai cu khat khan si Zamvel pa tiah au na kha an theih tuk cu mu ka inn pong hrong thang nih khan voi kha cu Chiong sia pa kha ra i Hindi teacher kha ra le Zamvel pa ti ei ka ti im hing hi va mak ve ti na min hi mak ngai e a ti cu zeidah ka ti zeitindah na min ah Zamvel pa simi cu zeitindah si khawh e ka ti cu a ka pu ka min si lo ka fanu min in nan ka aunak a si ka ti cu cuka hrawnghrang kan aunak ka cu Zamvel pa ti lawng in ka min kan thei ka min an thei lo aho si ti kha dang kan thei lo Zamvel pa a ka hmu paoh nih Zamvel pa si tiah kan ka thei cu ka min tak cu lungting a si ko nain ka umnak hmun in min kha dangdang ka ngei i cheukhat nih ka min khan chim khawh lo caah asilo cheukhat nih cun a ka dawt tuk caah ka nuten cun a ka dawt tuk caah min kha special a ka phuah piak cu kha vialte kha ka min a si kho lo ka min cu original ka nu le ka pa nih a ka sakmi lungting si a ṭhat pek ṭhat lo pek lungting ka si si ko lo maw Midang na kan sakmi kha an ṭha tuk hna cu lungti oya ti le bang cu a style tuk cu ka lungti ka lungtlin ter tu tinak si cu nan mah kha ka cohlang lo ka min ca ka cohlang lo mah kha vialte kha ka min a si lo aunak sawhsawh a si ka umnak hmun ah aunak a si ka hawi nih aunak a si kan pu le rian ka tuannak kan pu le nih kan aunak a si mah cu vialte cu ka min a si lo Ka min kha kawl u selaw kan kawl tikah kan hmuh dingmi cu lungting ti kha nan hmuh te lai. Cu bantuk cun kan biak kan Pathian hi a min hi aunak phun tampi a um. A hmasa kan chimmi bantuk khan si. Maka remruattu ah Pathian caka catuan pa rem na lal a tam tuk cang cu mu. Cu vialte kha a min a si lo. Mah kha ca khan cahlun chungah Cahlun chungah Pathian min a kawl hmasa bik kan ti lai cu. Genesis 32 28 te kha ka van rel hman lai. An ka aw ka ko te. Genesis 32 28. Oh. Mipa nih mipa nih cun na min cu Jakob a si ti lai lo. Pathian zong na paih, minung zong na paih hna i na tei hna caah na min cu Israel a si cang lai. Pathian mi nih vancungmi nih Jakob sinah a chim. Cu tikah cun Jakob cu aa lawm tuk i ah min thar ka ngeih lai hi tiah aa lawm tuk ca khan Bawipa kha bia a hal. A tang kha van kap ta hmanh. Bawipa kha bia a hal i 29 ah khan Jakob nih cun Bawipa na min ka chim tiah a ti. Asinain anih nih zeicahdah ka min cu na ka hal a ti. Bawipa nih a min a chim duh lo cu. A hmasa i kan chimmi vialte kha a min a rak si lo ti kha a fiang. A min a chim duh bak lo. Zeidah tuah piak? Thluachuah lawng kha pek i a kaltak. A min a chim duh bak lo. Cun a pahnihnak ah Israel miphun hna kha Egypt sal ah kum 400 chung an tang i mah cu hna ah cu an awng thawng kan ti lai cu mu. Harsatnak an ing, an ci an ainak kha Bawipa Pathian nih a theih i cucaah cun Exodus ah khan kan kal hnek lai. A chikkhat te kan dih lai. Exodus pathum chungah khan Bawipa nih Moses kha rian a fial i Moses nih a olnak in 12 nak in ka rel la mu. Moses nih Pathian cu a thawh i a ruang cu a hmasa khan Moses ka mi hna cu an ci ai tuk cang, cucaah cun va khamh ding in nangmah va kal tiah rian a fial a hram thok lei ah khan mu. A san ma kha kan rel ti lo i ka hin Pathian nih a lehnak kha Moses nih Pathian cu a thawh i Israel mi hna sinah ka va kal lai i nan pupa hna Pathian nih nan sinah a ka thlah ka va ti lai ka va ti hna lai i ahodah a min a si tiah an rak ka hal lai. Cu tikah zei a si ah dah ka leh hna lai? Zei a si tiah ka leh hna lai? Moses nih Bawipa kha a hal cu. Cutikah Bawipa nih a khuaruahhar fimchimtu ka si a ti lo cu, Jehovah ka si a ti lo, a ti lo cu. A hmasa i a min kan chimmi vialte kha a min si selaw Jehovah ka si, cucu ka si, Emmanuel ka si ti kha a hei chim ko hnga. Asinain a chim duh lo. A chim duh lo i a 14nak ah khan Pathian nih cun Moses cu a thawh i keimah cu keimah ka si ko. Keimah a simi nih khan keimah cu nan sinah a ka thlah tiah Israel mi cu na chimh hna lai. Keimah cu keimah ka si ko. Cucaah cun keimah a simi nih cun an ka thlah na ti lai ti cu keimah a simi ti cu minung min ah um khawh a si lo cu mu. A min a si lo. Keimah cu keimah ka si ko. Keimah a simi nih cun nan sinah a ka thlah tiah na va chim lai a ti. Cun a rannak in kan kal lai. Biaceihtu ah biaceihtu 13nak chungah khan kan lut ṭhan hek lai. A par longlong ah donghnak le longlong ah khan ka lut i mah kha kha fian fian deuh nan duh a si cun a cunglei paoh kha nanmah nih nan zoh te lai. Bialehnak longlong kha ka lak caah khan a shortcut ngai in a um lai. Nanmah nih nan rel tikah khan a cunglei deuh in nan rel te lai. 13 cun Jonah khuami pakhat Dan Dan phun a simi a um. Manoah a simi cu a um i a nupi cu a cing i fa a ngei lo. nupi cu a cing i fa a ngei lo. Cun Bawipa vancungmi cu minu sinah cun a lang i amah sinah cun, "Zohhmanh, na cing i fa na ngei lo, sihmanhsehlaw fa na pawi lai i fapa na hrin lai," tiah a van ti. Minu sinah khan mu, Pathian mi nih khan. Manoah le a nupi cu an i lawm tuk i, ah, a si kho ngai hnga maw? A nupi le bang nih cun ka kum nih le cucu si cang, ka nu sinak nih le a dih cang, an i zum ti lo cu. Asinain ka hin hlei sarihnak ah khan cun Manoah nih Bawipa vancungmi sinah cun hitihin a ti, "Na bia kha a tlin tikah kan in hmaizah nakhnga na min ahodah a si?" tiah a ti. Manoah nih a hal cu, "Bawipa, na bia kha tlin tikah na min kha kan in hmaizah nakhnga na min ahodah a si?" tiah a hal. Nan Bawipa nih khan a leh maw? Let lo. Zeitindah ti? "Khuaruahhar a si tiah na hngalh ko ṭung." A mak ngai ti. "Zeicahdah ka min cu na ka hal? Khuaruahhar a si tiah na ka hngalh ko ṭung." A min cu khuaruahhar a si cu. Cucu ka si, khakha ka si a ti lo. A chim dan kha dangdang tein a um. Mah kha ca khan cahlun chungah khan an min kha Pathian hi ahohmanh nih min kha an hal ti lo i a donghnak ahcun Bawipa Pathian amah kha rak i phuan kha a duh. Minung kan sinah nangmah le keimah tlan awkah rat kha a duh. Cucaah cun bia a chimmi cu Isaiah 43 cang 11nak ah khan hitihin kan hmuh. "Keimah lawnglawng hi Bawipa cu ka si. Keimah lawnglawng hi nanmah an khamh khotu hna cu ka si," a ti. "Nanmah an khamh khotu hna cu ka si," a ti. A min thangṭhat si ko seh. A kan khamh khotu cu amah lawng kha si. "Keimah lawng ka si," ti cu "Keimah lawnglawng hi nanmah an khamh khotu cu ka si," a ti. Asinain a min a chim rih lo. Mah cu khoika dah kan hmuh ṭhan kan ti si cun cathar ah hitin kan hmuh. Luke dal hnih cang 11nak ah khan kan rel lengmang mi Christmas ah tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamhtu kha a chuak cang. Khrih Bawipa cu. Hallelujah. Tuzan hrimhrim ah David khua chungah nan khamhtu kha a chuak cang. A hmasa Isaiah nih khan nanmah an khamhtu hna cu ka si a ti cu mu. Isaiah chungah khan mah an khamhtu hna cu cathar ah khan David khua chungah nan khamhtu kha a chuak cang. A chuakmi cu hodah si? Nizan ti ni a cam kan lawmhmi pa kha a si. A min ṭhangṭhat si ko seh. Khrih Bawipa cu ti si. Cun Matthai ah kan hmuh ṭhanmi cu fapa a hrin lai i a min ah Jesuh a sak lai. Zeicahtiah a mi kha a sualnak chungin a khamh hna lai. Khamhtu bawi si cu. A mi hna kha khamh hna lai. Mah cucu Luke nih a van nolh ṭhan i nau na pawi lai i Luke dal khat cang 31 ah khan nau na pawi lai i fapa na hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. A min thangṭhat si ko seh. Min an hal lio ah a chim duh bak lomi pa nih khan amah le amah kha a ra i minung khamh nangmah le keimah khamh a kan duh caah amah le amah kha ai phuang. A hmasa Isaiah kan relmi kha amah le amah kha ai phuang. Keimah lawnglawng hi Bawipa cu ka si. Keimah lawnglawng hi nanmah an khamh khotu hna cu ka si. A timi pa kha nizan tini ah kan kan relmi kha nau na pawi lai i fapa na hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai timi pa kha a si. Cacun Jesuh Khrih a si timi kha Genesis chungah Zeizong vialte sertu, van le vawlei sertu, nangmah le keimah kan sertu, thil a nungmi vialte, a cawlcang khomi vialte a sertu kan Bawipa le kan Pathian. Johan dalkhat chungah kan hmuhmi Bia cu minung ah cang i kan lak ah khua a sa tiah kan hmuhmi kha midang kha si loin nizan ti ni ah kan conglawmhmi pa kan biak Jesuh Khrih hi a si timi kha tuzan ah chim ka duh i cacun ka hin Filipi dal hnih cang ruknak ah cun hitihin kan hmuh. Pathian sinak kha a ngei zung a ngei a ngei zungzalmi a si ko nain hramhram in a ti. Hramhram timi cu kan theih cio ko lai dah. A si khawh lo hnu zongah a ka van tuah ta, ka van tuah hramhram ta lai. Hramhram timi cu thil a si khawh ti lomi kha a van zuamnak kha hramhram. Ka mi hna cu ka tlanh kho ti lo, keimah ka Pathian sinak in ka tuah ka tlanh kho ti lo caah anmah minung sinak in ka kal ve lai i a hramhram in ai timhnak kha a hramhram in a si. Hallelujah. A sawhsawh khi a va si lo, a hramhram in ka hin Filipi ah kan hmuhmi cu hramhram in Pathian tluk si awk kha cuh awkah a rel lo. Pathian tluk si awk kha cuh awkah a rel lo. Amah lungtho tein cu vialte cu a hlawt dih i sal a fak tuk ti sal sinak tu kha a lak. Hallelujah. Nangmah le keimah khamh a kan duh ruangah zeizong vialte sertu Pathian hna i Pathian kha sal si awkah amah le amah nih ai thim i hi vawlei ah a ra. A min thangṭhat si ko seh. Sal si awkah sal sinak tu kha aa lak. Minung bantuk ah aa cang i minung mui in a lang. Hallelujah. A min thangṭhat si ko seh. Minung bantuk ah aa cang i minung mui ah a lang. Mah cu hodah si? Nizan tini kan conglawmhmi kan biak kan Pathian Jesuh Khrih kha a si. A min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun mi tampi nih atu hi Khrih Jesuh cu a fapa a si ko. Thangṭhatnak hla kan sakmi vialte khin nan ngai cio lai dah ka ti. A fapa tinak zawn khi voi tam tuk kan sak ve hi mu. Asinain fapa a tinak zawn te kha zei bantuk dinhmun in dah dirhmun in dah fapa tiah ṭha nih a phuah timi kha kan tuak cio hnga dek maw? Cucaah cun fapa kan timi ah khan ah Nazareth khua i chuakmi fapa a si ti tiang lawng in kan lung ah a um a si ahcun nangmah le keimah UPC kan sinak kha san a tlai lo. San a tlai lai lo. Kan pawngkam i a ummi vialte, zumtu hna vialte nih kan zummi Pathian kan zum ko, aa khat ko, kan i lo ko an timi he an chimmi kha kan i lo lo. Atu kan relmi kha kan relmi he khan aa lo la lo. Cacun kan nih kan zummi cu van le vawlei sertu, minung zong sertu, zeizong vialte sertu, Genesis dal khatnak ah caṭialtu pa, a min a kong an ṭialmi pa kha atu zong ah nizan ti ni ah a chuah campha kan lawmhpiakmi Jesuh Khrih hi a si tiah a zummi kan si. Hallelujah! Cucaah cun midang he kan i khat ko ti hlah u, kan i khat nemam lo, kan i khat lo. Kan dang bak. Mah cu zawn te cu tuzan ah kan theih ciami a si ko nain remind bantukin chim ta ka duh i zei ti si poah ah Christmas caan a si caah tuzan hi a donghnak a si i ni 20 le ni hnih zan in kan thok i atu kan chimmi hi tuzan tiang kan chim a kong hi. A ruang cu chimnak caan khi a dang a um lo. Ni 20 ni nihin nihin ni tiang hi si ko. Thaizing kip cun kum thar boruak nih a van phan lai i kum thar lei ah kan lut lai i kan ruahnak vialte kum thar ah kan lut lai. Nizan ni hin hmanh hi zohhmanh tuzing a mi kan um ti lo hi. A dai dih cang hi makha kan thinlung a si. Cucaah cun hawi nih kan pawngkam ah an tuah ve ti bantukin kan kal lengmang ahcun a si kho lai lo. Kan biak kan Pathian zong hi aho si ti zong kha kan philh te lai. Cucun hawi nih an tuah ve, hawi zong an kal ve. Tuah ve ding si lo, kal ve ding si lo. Kan biak kan Pathian nangmah le keimah keimah a ka dawt caah Pathian a simi kha sal sin a ka lak in sal cu vawleicung minung vialte dirhmun ah a niam cemmi sal a si cu mu. Sal sinak mun dirhmun cu lak riangmang in nangmah le keimah caah a ratnak ni thla a si ni ah hin kan duhnak paoh ah um tukum cu holiday saupa le family time ti hna in caan kan lak kan ahcun kan sung lai hi kan sung lai. Cacun a ra laimi Christmas kum vei le bang cu a dongtu ding hna advance in kan theih cang khah. Christmas ruai kan ṭheh. Ahohmanh hmuh ding um lo ka hin ka lut ka ngaihchia bak. Zeidah kan tuah Christmas ni ah? Rawl kan ei kan ei le kan ṭin. Christmas a sullam hi zeitindah si zeidah si ti kha kan fiang maw nihin ah? Keimah khamh awkah a ra tiah kan theih ko ahcun zei ruang ah dah rawl kan ei kan ei le kan ṭin ta timi kha ka ruahnak ah biatak tein a lut i ka ngaih zong a chia ngai. Hawi tuah ning in kan tuah kho hlu lo hmanh ah Christmas ni a si i zan pum le chun pum kar te ah lengkhawmhnak tal cu nei selaw timi zong khi um kho selaw ti hi ka duh ngai. Kum voi cu zeiti si poah ah Bawipa kan Pathian nih kan thinlung ah mikip lungthin ah rian tuan selaw Christmas ni cu Christmas ni bantuk tein kan hman khawh nakhnga a thar in thla kan cam hna lai. Mizoram i Christmas an hmanmi kan chim lengmang mi khi phundang in ruah ahcun hruh a lo. Hruh bia lo cu. Nizan tini zong kan theih kha Christmas lai paoh ahcun a si a fak deuhmi cu amah le amah ai thah hmanh an um cu. A ruang cu zeidah a si? Christmas an phak can paoh ahcun angki thar, bawngbi thar, nu le bang cu hi kai na thar, hi kai na thar, kai na thar, kai na thar a tam tuk cu mu. Mah cu vialte a caw kho lomi innchungkhar khi thihnak a tongmi tam tuk. A ruang cu zei ruang dah si kan ti si cun Christmas an don dan kha a phun a dang tuk si. Jesuh Khrih kha an dong lo. Si ko lo maw? Amah belte cu cheukhat cu zeitin an hmaan kan ti si cun Christmas a chuak cang. Christmas nih boruak a van tuah le cangka cun a hiti zoh ah khin thli hman khi a dang tein a um rua tiah keimah mit ah cun ka feel khawh. Thil vialte khi ai dang dih. Khi khin a um i Biakinn hi zeitik hmanh ah a lawng bal lo. Chun zan in minung an khat. Chun zan in minung an khat. Nidang kan i pumh lio i Bawipa Bawipa ti headset i lam lengmang khi a si theng lo, a si thlu lo. Thangthat caan i caan te kan thangthat mi khi a si deuh. Kannih cu hi tam tuk kan um cang i kan pawngkam zong tam tuk an um khi. Voikhat zeimaw deuh van si ahcun thlarau ka dong ti phun an um ahcun mi hna kan sik cu zeimaw zeimaw khi kan chim cu a si lo mah kha si lo. Cacun Bawipa kan Pa le kan Pathian a simi zeizong vialte sertu vawlei le a cung a thil ummi rili chung i ummi tiang sertu kan Bawipa le kan Pathian Jesuh a biami kan si bantuk tein kumvui cu atu bantuk te atu bantuk hin si ti loin tlawmpal in hinakin kan ti lai cu in he deuh ko si timi kha tu zan ah keimah zong ka si lai nangmah zong na si lai kan in cah ta hna kumvui cu Christmas ni ruai kan ṭheh le cangka in inn ah ṭin Ahohmanh nih kan chim ti lai lo. A herh ahcun general zong nih kan ceih te lai. Meeting zong kan ceih lai. Mah cucu Christmas a boruak tuah dingin mah cucu nangmah le keimah khamh awkah a ratnak a sullam a dik pe kan pauh taktak nak cu cuka cun a si te lai. Cun kum voi cu kan dihlak in lungnuam thanuam tein aho paoh nih don kan i tim hna lai timi kha tuzan ah tlawmpal te ka chim khawh tawk si selaw ka chim khawhmi chungah ṭhami um si cun Bawipa nih kan dihlak ca thlaw kan chuahpiak ko seh.